അടുത്ത സെഷനിൽ നമുക്ക് അടുത്ത 50 ക്വസ്റ്റ്യൻസ് ഡിസ്കസ് ചെയ്യാം. ആദ്യത്തെ ചോദ്യം, വിച്ച് ടൈപ്പ് ഓഫ് ഫ്ലക്സ് റിമൂവ്സ് ഓക്സൈഡ് ഓൺ ബേസ് മെറ്റൽ സർഫസ്? ഓക്സൈഡ് റിമൂവ് ചെയ്യാൻ ഉപയോഗിക്കുന്ന ഫ്ലക്സ് ഇൻഓർഗാനിക് ഫ്ലക്സ് ആണ്. അടുത്ത ചോദ്യം, വാട്ട് ഈസ് ദ അലോയ് ഓഫ് സോഫ്റ്റ് സോൾഡർ? ലെഡ് ആൻഡ് ടിൻ. 103, വാട്ട് ആർ ദ മെറ്റാലിക് എലമെൻറ്റ്സ് ഓഫ് സോൾഡർ? ലെഡ് ആൻഡ് ടിൻ. Which type of filler metal does not require flux while gas welding? Mild steel, type S. ഗ്യാസ് വെൽഡിങ്ങിൻ്റെ സമയത്ത് ഫില്ലർ മെറ്റൽ ആവശ്യമില്ലാത്തത് മൈൽഡ് സ്റ്റീൽ. വിച്ച് ടൈപ്പ് ഓഫ് ഫില്ലർ റോഡ് കണ്ടെയ്ൻസ് കോപ്പർ, അലൂമിനിയം, ടിൻ അലോങ് ദ സിങ്ക്? നോൺ ഫെറസ് ഫില്ലർ റോഡ്. എഫ് ഇല്ലാത്തത് കൊണ്ടത് നോൺ ഫെറസ് ആണ്. Which causes the corrosion in iron with hardness in water and red color? Oxygen. Which causes the corrosion in iron with hardness in water and red color? Hardness ഉണ്ടാവും, റെഡ് കളർ കയറി വരുന്നതൊക്കെ ഓക്സിജൻ്റെ കാരണമാണ്. Which pipe is used for carrying cold and hot water? Polypropylene random polymer PPR. Which marking media give very clear line but take more time for drying? Prussian blue. Which type of flux is used for soldering copper sheets? Resin. What type of combination is used to prepare animal glue? Skin, bone, acid and water. Skin, bone, acid and water. Which dissolved impurities cause molded enamel to teeth in contaminated well water? Sodium fluoride. Fluoride പേസ്റ്റിലുള്ള ഒരു കണ്ടൻറ്റും കൂടിയാണ്. വിച്ച് ഈസ് ഓർഗാനിക് ഫ്ലക്സ്? ടാലോ, ഓർഗാനിക് ഫ്ലക്സ്. വിച്ച് മെറ്റീരിയൽ ഈസ് യൂസ്ഡ് ടു അപ്ലൈ ആസ് കോട്ടിംഗ് ഓൺ കാസ്റ്റ് അയൺ പൈപ്സ്? ബിറ്റുമിനസ് സൊല്യൂഷൻ. പർപ്പസ് ഓഫ് ബിറ്റുമിൻ കോട്ടിംഗ്? റസ്റ്റ് പ്രൊട്ടക്ഷൻ, corrosion protection. What is done prior to fixing the PVC pipe on wall with wooden plug and clamp? Align the pipe. Which type of pipes cannot be laid in exposed condition? Asbestos cement pipe. Pipe used in water providing plant? CI pipe. What pipe mostly used in water supply scheme? CI pipe. Which type of pipe is very difficult to repair? Concrete pipe. Which type of metal tube can be bent by using spring bender? Copper tube pipe. Coal tar coating in CI pipe, corrosion resistance. The soft solder capillary joint. Copper CU pipe joint ആണ് അല്ലേ. CU pipe easily bend. Copper pipe easily bend ആവും but do not swag. Most used CI pumping joint, flanged joint. Which pipe easily cut by pipe cutter? Which pipe easily cut by can't easily cut by pipe cutter ആണ് കേട്ടോ. can't easily cut by pipe cutter, അത് GI പൈപ്പാണ്. Wiped joint used in lead pipe. Spun pipe manufactured by metal mold. GI pipe socket designed by nominal bore of pipe for which it mean? Lead and copper pipe easy cut with pipe cutter. Composite pipe polythene, aluminum, polythene. അത് 3 ലെയറാണ്. അതാണ് പോളിത്തീൻ്റെത്, അലൂമിനിയത്തിൻ്റെ പോളിത്തീൻ അങ്ങനെയാണ്. വിച്ച് പോളിമർ ഈസ് യൂസ്ഡ് ഫോർ കേബിൾ കോട്ടിംഗ്? കേബിൾ കോട്ടിങ്ങിന് ഉപയോഗിക്കുന്ന പോളിമർ ഏതാണ്? PVC. വിച്ച് പൈപ്പ് ഈസ് മോസ്റ്റ്ലി യൂസ്ഡ് ഫോർ ക്യാരിയിങ് കോൾഡ് വാട്ടർ? PVC. കോളർ ജോയിൻ്റ് യൂസ്ഡ് ഇൻ സ്മോൾ ഡയമീറ്റർ AC pipe. Small diameter AC pipe. Pipe receive discharge from closet and urinal. Soil pipe. Pipe receive discharge from closet and urinal. Soil pipe. Which pipe used in back pressure area? Steel pipe. Pipe carrying cellage? Waste pipe. Which type of piping system uses one main vertical pipe through branch pipe for carrying
night soil as well as silage, one pipe system. Best improved system of sanitary plumbing, two pipe system, airlift pump 100 to 150 meter head. What is the cause of centrifugal pump loses prime, air leak in the suction line? Increase pressure in distribution system, booster pump. Most commonly adopted pump in water supply is centrifugal pump. Which pump of water contained mud, silt, etc.? Compressor pump. Which is the advantages of monoblock set? Decreased dimension and weight. Which system used for distribution of water directly to achieve the required pressure? Direct pumping system. Which pump is called as vacuum pump? Displacement pump. Rotary pump displacement pump ആണ്. Closed impeller type pump used in water supplies because high efficiency. Which pump have the suction pipe and pressure in the inlet side? Jet pump. Pressure in the inlet side ആണ് jet pump, inlet side pressure. What is the reason if pump starts and stops too often? Leak in foot valve. ഇത്രയാണ് ഇന്നത്തെ 50 ചോദ്യങ്ങൾ. ഓക്കെ.